Mania Samana Dhamma Oti Kilita Nyin Yang Diane Shinta Lushaya Jin Shinta Lushaya Jin Ha Di Sam Sadukan Sawana Yudidi Lili Sasa Myamya Nono Na yu lila yin, lila na yu yin. Ni Sadukan Manasikara Yudidi Lili Sasa Myamya Nono Kunya Deo Maya Jin Shuma Nalumya Jin Di Chene Chene Sessa Pateni Vare Lup Yavara Di Chene Chetega The Cheche Keloshi and the Chelum Keloshi Kilita Niyam Diane Shinda Lushamu Abunhamus at the water. Kilita Niyam Diane Shinda Lushana in Bama Mimi Boaha a Pekin Tashin Eje Nunya Ejan Amakanji she Nidesia Boapine is a Piodor. Eri Keloshi and all a Pimagim Matashi, Yang Saint Jandan Pulong Sea Saint Dalu Saint Nature Vido Boa Sesosia Pieters or a Piodor. You in a shimmer. The Yaga Baduko Yana Malapo Nilanja Chinton Nepoko Chinton Name a lot. What Saint Anija Huani Vido Saint Mima or Wally Meeting be the worship. Eraha Durogong Dhamma, Durogong Dia, that done it. Durogoni by saying it, Dia, Editia, that done him. Yesterday, the Venerable Sayadaw spoke towards the end of the talk about the Samana Dhamma Wuti, namely the stilling or the appeasing of the mental defilements. And when for this state to be alive and active, one needs to possess two qualities. One needs to observe two qualities, namely sadhukam savana, which means respectful, honest, attentive listening, and number two, sadhukam manasikara, which means respectful, honest, diligent taking to heart of those meditation instructions. So this Dhamma, which leads to or causes the stilling of the mental defilements, should be connected with the 2 points just mentioned. If this Dhamma, which brings or which causes the stilling of the mental defilements, is removed from one or both of the 2 points mentioned, namely respectful listening and respectful taking to heart, then these mental defilements will not be appeased, will not be stilled. And only when one is purified of the mental defilements, the kilesas, does one's life become pure
and pure and clean, and one's behavior becomes refined, cultured, and gentle, cool, and peaceful. Otherwise, in the absence of this Dhamma leading to the stilling of the mental defilements, one's behavior will be rough, wild, gross, of a low standard, and one's life will be despicable. And this is very simple, or it is as clear as it is simple. Now, the Dhamma is not partial in any way. And the nature of the Dhamma is to uplift a being. And this Dhamma of the wise, which is known in the Pali language as Saddhamma, possesses this quality of uplifting those who possess or who are wise. ကိလေသာငြိမ်းချမ်းတရားဆိုတော့ကိလေသာငြိမ်းစေတဲ့ဓမ္မတွေကဘာတွေလို့သိလိုက်လို့ရှိရင်ကိလေသာတွေကဘာတွေတော့အခိုက်အတန့်အားဖြင့်ဘယ်နှဆင့်ရှိသလဲဆိုတာကိုဒီထဲမှာတွေးတောစရာတွေပေါ်လာပါတယ်ဒါကြောင့်မနေ့ကအခိုက်အတန့်အားဖြင့်ကိလေသာ၃မျိုးရှိပြောခဲ့ပါတယ်ဝိတေကမကိလေသာပရိယုဌာဏကိလေသာနဲ့အနုစယကိလေသာဆိုတာပါအဲဒီကိလေသာတွေငြိမ်းချမ်းတရားသမဏဓမ္မအဲဒီသမဏဓမ္မတွေကဒုက္ခနာနဲ့ဒုက္ခနာနဲ့ခွဲလိုက်လို့ရှိရင်ศีลသမဏဓမ္မသမာဓိသမဏဓမ္မနဲ့ပညာသမဏဓမ္မဆိုတာဒီလိုကွဲသွားပါတယ်အဲ့ဒီတရားတွေကအလေးကျင့်ပြုပြီးတော့ကျင့်သုံးရမယ်တရားတွေပါဒါကြောင့်သူတို့ကိုစိတ်ခါလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒီစိတ်ခါကိုကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလူကောင်းသူကောင်းနေတာကျင့်ပါတယ်လူညံစားတွေကမကျင့်နိုင်ပါဘူးလူကောင်းသူကောင်းတွေကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဒီသိက္ခာတွေပိုင်ဆိုင်သွားပါတယ်ဒါကြောင့်သူတို့ကိုလည်းပဲသတ္တမလို့လည်းခေါ်ပါတယ်လက်တွေ့ကြကျင့်သုံးလို့ရှိရင်ကျင့်သုံးတဲ့တရားရဲ့စွန့်ရည်တတ္တိတွေဟာတကယ်ကိုတွေ့ရတာမဟုတ်လို့မျက်မှောက်တွေ့အားဖြင့်ထင်ရှားရှိတဲ့တရားလို့ဒီလိုလည်းခေါ်ပါတယ်အဲဒီထင်ရှားရှိတဲ့တရားတွေကိုကျင့်ဤမှတိုင်းကျင့်သုံးတော့အဲဒီတရားတွေရလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာကိုယ်ရောနှုတ်ရောစိတ်နဲ့စိတ်ထားရောအပြစ်တွေခင်းတယ်တန်ရှင်းတဲ့ယဉ်ကျေးနှူးညံ့အစရှိတဲ့ဒီလိုအကျိုးလေးတွေရရှိသွားတာပါတော့ဒါမလို့သူကိုသတ္တမသူတော်ကောင်းတရားလို့လည်းခေါ်ပါတယ်သူတော်ကောင်းတွေပိုင်ဆိုင်တဲ့တရားလက်တွေ့အားဖြင့်ထင်ရှားတဲ့တရားဆိုတာပါလေအဲဒီလိုကျမ်းဂန်များကဖွင့်ဆိုထားပါတယ်Now, as for the term samana dhamma vutti, namely the dhammas which lead to the stilling of the mental defilements, what are they? What do they consist of? And what are the mental defilements? And how many grades
or levels exist of these defilements. Yesterday, the Venerable Sayadaw mentioned 3 grades of defilements, namely the Vitikama kilesas, the Pariyutthana kilesas, and the Anusaya kilesas, being the transgressive, the obsessive, and the latent defilements. And out of these samana dhamma, namely the dhammas which lead to the stilling of the mental defilements, 3 or out of these there are 3 things, namely sila samana dhamma, then samadhi samana dhamma, and panya samana dhamma. And these 3 have to be practiced. One needs to train in them. Therefore, they are also known as seika, which means training. And these trainings can be undertaken only by good people, and not by some base people, base low people. So, as they can be practiced only by good people, as they get practiced by good people, they then lead to various good qualities, the so-called good state sadhama. And when one practices, one will experience these good states directly and in a distinct manner. Whoever practices these good states, sadhama, will be free from fault, will be pure in behavior, pure and refined, and gain and also achieve other benefits. And thus these dhammas are possessed by or are owned by the wise. And this is the exposition given in the text for the term. ဒီနည်းအားဖြင့်အဲ့ဒီစတ္တမဟာ3မျိုးရှိပါတယ်ဒီပရိယတ္တိစတ္တမကျင့်နည်းအမှန်ပြအဆုံးအမတရားကျင့်နည်းအမှန်ပြစတ္တမနိပฏิပတ်တိစတ္တမကျင့်နည်းအမှန်တရား3ပฏิဝေဒစတ္တမကျင့်လို့အကျိုးရလပฏิဝေဒစတ္တမ3မျိုး꿰ပါတယ်ဓမ္မကျင့်နည်းအမှန်တရားရဲ့ကျင့်သုံးမှုရဲ့ကျင့်လို့အကျိုးရလကဲ3မျိုးပေါ့လေဓမ္မနားပါပဲဒီတော့တတ္တမရဲ့အကျိုးအမြတ်တွေရလို့ရှိရင်လက်တွေ့ကြကြကျင့်ရမှာပဲသီလဆိုင်ရာသမာဓိဆိုင်ရာပညာဆိုင်ရာတွေကျင့်ရမှာပဲစနစ်တကျကျင့်တတ်ဖို့ဆိုတာကလည်းပဲကျင့်နည်းမှန်ပြပရိယတ္တိနဲ့လည်းမကင်းပါဘူးပရိယတ္တိလည်းပဲရှိရမှာပဲကျင့်နည်းမှန်ပြအဲ့ဒါမနေ့ကသာဓုကံသဝနာဆိုတဲ့စကားနဲ့ကျင့်နည်းမှန်ပြပရိယတ္တိဟောတယ်အဲ့ဒါလေးလာလို့တည်သွားလို့ရှိရင်မိမိတဏ္ဍာမှာပရိယတ္တိစတ္တမတည်သွားပါတယ်လက်တွေ့ကြကြကျင့်သုံးလို့ရှိရင်သီလဆိုင်ရာသမာဓိဆိုင်ရာပညာဆိုင်ရာတွေကျင့်သုံးလို့ရှိရင်ပฏิပတ်တိစတ္တမတည်သွားပါတယ်ကိုပိုင်သွားပါတယ်မကျင့်သုံးလို့ရှိရင်အကျိုးမရဘူးကိုယ်တို့စိတ်ထား3မျိုးလုံးပေါ့လေအပြည့်ကင်းတန်ရှင်းမှုယဉ်ကျေးနူးညံ့မှုအေးချမ်းမှုနှစ်သက်စရာကောင်းတဲ့အခြေအနေဘဝပေါ့လေအဲ့ဒီအကျိုးရလဒ်တွေမရဘူးတော့
လက်တွေ့ကျင့်သုံးတော့ပฏิပတ်တိသတ္တမကျင့်သုံးတော့လောကီအခိုက်အတန့်မှာလည်းဒါအကျိုးရတာတည်ရရှိသွားတာပါပဲပฏิဝေဒအစစ်မဟုတ်ပေမဲ့လို့ပฏิဝေဒအစစ်ရရှိရမှာတော့ဒါလည်းပဲအထောက်အကူတွေပြီးသွားပါတယ်ဓမ္မဒီနည်းအရဆိုလို့ရှိရင်သူတော်ကောင်းတရားကျင့်တဲ့လောက်သူပိုင်တာပါပဲနောက်အရိယာမညာဘုံညာနဲ့နိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်ပြုလိုက်တဲ့အခါကျတော့တကယ်ကိုပฏิဝေဒသတ္တမအစစ်ပေါ်နေပိုင်သွားတာပါပဲအဲ့ဒီသုံးမျိုးကိုစကားတစ်လုံးနဲ့ခြုံပြောလိုက်လို့ရှိရင်သာသနာလို့ခေါ်ပါတယ်သာသနာခုနှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလို့ယဉ်ကျေးကြောင်းအဆုံးပါတဲ့အဲ့ဒီသာသနာကိုမှကတ်သွားတယ်အဲ့ဒါဘုရားအဆုံးမရောက်ဗုဒ္ဓအဆုံးမရောက်လာတယ်သာသနာကိုမှတည်သွားတယ်တကူရေးသာသနာတည်သွားတယ်ပေါ့လေတော့The term sadhamma mentioned earlier on can be explained yet in another way, namely consisting of three things: Pariyatti sadhamma, which is the theory and leading to good states; then Patipatti sadhamma, which is the actual practice of good things or good states, and then finally Pativeda sadhamma, which consists of gaining the benefits of the practice. In other words, the realization of the Dhamma because of one's practice. Now, if one wants to gain the benefits of the sadhamas, then one has to actually do the practice. One has to train in morality, sila, in concentration, samadhi, and in wisdom, panya. And when one does so, when one actually practices, one will not be free from, one will not be disconnected with the study of the Dhamma, Pariyatti. And yesterday, the Venerable Sayadaw mentioned the term sadhukam savana, which is this honest, sincere listening. And if one studies with this quality, then the Pariyatti sadhamma, namely the goods, the study of the good states, will become well established. The same thing goes for the practice of the Dhamma, of the good states, Patipatti sadhamma. This too will become well established. Now, if one does not undertake the practice of these good states, then one will not be free from flaws, from faults, and one's behavior will not be pure, gentle, refined, cultured, cool, peaceful, and lovable. However, undertaking the practice, though one may not realize the true Dhamma as yet, the practice itself is going to be a support for the realization of the good states. And as much as one practices, to that extent, one will also gain these good states. And with the attainment of the path,
path knowledge comes then the realization of the good states, namely Paṇḍitā Sayadaw. And these three together then are also known, the three of Pariyati Sadama, Patipati Sadama, and Paṇḍitā Sayadaw are also known as sasana in the Pali language. And sasana is in one way the dispensation of the Buddha, or if you like to, in a different word, the exhortations given by the Buddha for the refinement of one's physical, verbal, and mental behavior. And thus, one's Paṇḍitā Sayadaw becomes well established. Sayadaw ma Dhamma ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘာသာအမျိုးမျိုးကတော့ ဓမ္မလို့လည်းဒီလိုလည်းပြန်လာလည်းရှိပါတယ်ဘာသာပြန်လာဓမ္မလို့ဆက်စပ်ရဲ့အတန်နဲ့ပြန်လာမျိုးလည်းရှိပါတယ်အခြားခြားအမည်တွေနဲ့လည်းပြန်လာမျိုးလည်းရှိပါတယ်ဓမ္မရဲ့အနည်းအဓိပ္ပာယ်တွေကအများကြီးရပါတယ်ခုလက်တွေ့ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဖို့ရတော့ဓမ္မဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဟာဆောင်မထားသောသဘောလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဆောင်ထားတယ်မထားတယ်အရာဝတ္ထုတစ်ခုကိုအောက်ကနေပြီးတော့ဆွဲတင်လိုက်တဲ့အခါအပေါ်ဆွဲယူလိုက်တဲ့ဆောင်ထားတယ်ခေါ်တယ်မထားလိုက်တဲ့ခေါ်တယ်တော့ဆောင်မတယ်ဆိုတာကဲတင်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ကာဝယ်တယ်စောက်ရှောက်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်အစင်တန်းမြင့်တင်ပေးတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်အဲ့ဒါဓမ္မရဲ့ရလိုက်တဲ့အ내အဓိပ္ပာယ်တွေပါပဲတော့In the word Sayadaw, good states, included is included the part, or the word, in the compound term Sayadaw is included the part Dhamma, which sometimes gets translated as Dhamma, or sometimes gets translated as Dharma, which is the Sanskrit version of the word, or it may get translated in other ways. Now, there are many meanings to the word Dhamma. And for the practitioners of meditation, the relevant meaning of the word Dhamma is as follows, namely, Dhamma has the nature of upholding and uplifting. Now, when one lifts an object from a low point and raises it to a high point, then involved in this is the activity of lifting. And lifting then in a wider sense can be interpreted as saving or rescuing. Or another meaning of the term Dhamma is that it protects, it guards, or it uplifts a person in the standard, in his or her standard. So these are the various meanings of the term Dhamma. ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့စကားတစ်လုံးနဲ့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆွဲတင်အားစွမ်းတတိရှိသောသဘောလို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ဆွဲတင်အားစွမ်းတတိရှိသောသဘော So to express this in just one word, Dhamma has the nature of
the nature of the strength or power to uplift, to lift upward, to raise. ယုံညာအောက်တန်းကြမဲ့အခြေအနေတွေကအပေါ်ကိုဆွတ်တင်အဆွတ်တတိလို့ဒီရွတ်မှာပဲဓမ္မဒီအဆွတ်တင်အတတိကောင်းတဲ့ဓမ္မရှိလေအဲတော့ယုံညာတဲ့အခြေအနေကလွတ်လေပဲယုံညာတဲ့တရားတွေဆွဲအားကလွတ်လေပဲဒါပဲလို့ဆိုလိုပါတယ်ယုံညာတဲ့ဆွဲအားဆိုတာကတော့လောဘဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေနဲ့ရှင်တွဲနေတဲ့အကုသိုလ်တရားအုပ်စုပါပဲ So the power, the strength to raise or to uplift from a low or base condition, and as much as one gets uplifted from this low or base condition, then to that certain extent one will be free from the force of gravity of that low or base condition. And this low or base condition is tantamount to greed, lobha, to hatred, dosa, and moha. In other words, moha delusion. In other words, the group of unwholesome states. ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကိုမှကိလေသာဆွဲအားကလွတ်ပြီးတော့အပေါ်ဆွဲတင်ပေးလေဆိုဆွဲတင်ခံရတယ်လေဆိုတာပါအဲ့ဒါတော့လိုပါတယ်ကျမ်းဂန်မှာပြထားတာယထာနုစိတ်တံပฏิပက္ခန္တိလို့ပြထားပါတယ်ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကိုတဲ့ကျင့်သုံးဆိုတာအရင်ကျင့်သုံးတာမဟုတ်ဘူးညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကောင်းကျိုးချမ်းသာရရှိဖို့ရအတွက်တိကျတဲ့ညွှန်ကြားချက်ဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါဓမ္မခေါ်ပါတယ်ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းစီကံတကြဖြစ်ဖို့ရအတွက်စီမီတတ်မှတ်ချက်ဒီနေရာဌာနမှာတော့ဓမ္မအရာကောင်းကျိုးချမ်းသာရရှိရေးအတွက်ညွှန်ကြားချက်နဲ့စီကံတတ်မှတ်ချက်ဒီနှမျိုးလုံးရပါတယ်တော့ဒီတော့ယထာနုဒိဋ္ဌာဆိုတာအကျိုးရှိရေးအတွက်တိကျတဲ့လမ်းညွှန်ချက်အတိုင်းစီကံတကြဖြစ်ဖို့ရအတွက်တတ်မှတ်ထားတဲ့စီမီဥပဒေအတိုင်းဒီလိုဆိုလို့လေအဲ့ဒီတိုင်းကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုတဲ့ဓမ္မကဆွဲမှတ်တင်ပေးတယ်ကဲတင်နေနိုင်တယ်ကာကွယ်နိုင်တယ်စောင့်ရှောက်နိုင်တယ်အစဉ်တမ်းမြင့်တင်ပေးနိုင်တယ်ဒီလိုဆိုလိုပါတယ် What kind of people will be free from this low or base condition? The texts specify with the words, starting with the words yadanupatipitana, those who practice the Dhamma. And among those who practice the Dhamma uplifts only those who practice according to the instructions, practice according to the instructions in a very precise manner,
And the instructions here stand for Dhamma, and those who also follow the code of rules. And because a person precisely follows the instructions and also observes the code of rules, will this person be, or will such a person be uplifted by the Dhamma and gain the benefit of the Dhamma? And thus, the benefit in the form of being saved, protected, and uplifted or raised. Priyati Sattama Bhava. The Priyati Sattama go Patamaso Lila Yamava. Sulu de the Vogaro, Jujizu Shi Dwe, New Judge Lila Yama. Sikandija Pi Dwe, Simi Lila Patamaso. Edlu Lila Rada. They are land young my shout to. They are just on the look over it. Bello Jins Hoyame, Bello Sigan and Yinia Method Mati Deluci Madida ha Yunya Mari, Outancha. Bello Juju Yao, New Judge Lila, Siganijan and Nia Method. Kalyana Medata Lila Lishi, Jana Lishi, Eradi Tidware. Negua Matia Nibira Tidware. Matilu Otajaya Nibiro, Jini Mau Tidware. Soya Meya, Jin Soya Meya, Shoya Meya Body, somewhere, somewhere Tidware. Era sentence Mindela. The Gini Mamadilu Otaja, Malugini Mau Lila, Tidwabi, Solushi, the sentence Mindela. Tido, they are just on the Sura. De Patamazu Gini Mau Lila to Debeya. Now, what are these pariyati, or what is meant by pariyati sadama, namely the good states related to, or a study of the good states? Now, these are the instructions and the discipline. And first, one has to study the method to gain the method of practice, to gain the benefits of the practice, and also one has to study the rules for the purpose of keeping a discipline, or just for discipline. And such a person, such a practitioner of the Dhamma, who does not know how to practice, will be of a low state. And not knowing how to practice, he or she
should go and approach a spiritual friend, a Kalyana Metta, and take instructions from him or her. And the spiritual friend will then explain what should be observed and what should be avoided. Now, knowing what one should observe and knowing what to avoid, and furthermore, knowing the true method of the practice and actually then doing the practice will lead to an upliftment of one's standard. So the first meaning of a practitioner of the Dhamma is a person who studies the correct method of practice. ပရိယတ္တိတိတူများတော့အစဉ်တမမြင်လှသေးပါဘူး။ဒီကပြတဲ့အတိုင်းပေါ့လေစီကံတရားနေထိုင်တဲ့နည်းကျိုးကျေးဇူးရှိအောင်သတ်မှတ်ချက်ဒါတွေရှိပါတယ်။အဲ့ဒါတွေလေ့လာပြီးတော့ရှင်ရဟန်းလည်းရှင်ရဟန်းမို့လို့လူကြောင့်လည်းလူကြောင့်မို့လို့ပေါ့လေစီကံတရားသတ်မှတ်ထားတာတွေရှိပါတယ်။သီလအဲ့ဒီသီလတွေကိုကျင့်သုံးရပါတယ်။ဒါတွေရှောင်ပါမယ်ဆိုတာပေါ့လေ။ဒါတွေကျင့်သုံးရပါတယ်တော့။အဲ့ဒီကျင့်သုံးသူကိုလည်းပဲတရားကျင့်ဆောင်သူလို့ဆိုပါတယ်တော့။ကျင့်ဆောင်တော့အကျိုးရလကပါလဲဆိုတော့သီလဆိုင်ရာကျင့်သုံးရင်ကိုယ်မှုနှုတ်မှုတွေပြည့်ကင်းတဲ့တန်ရှင်းတဲ့ယဉ်ကျေးတဲ့နုညံ့တဲ့အေးချမ်းတဲ့နေတဲ့ဆရာဖြစ်တယ်ဒါဒီပိုင်သွားတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲတရားကျင့်ဆောင်သူရဲ့ထည့်တာပါပဲစက္ခစက္ခဒါဒီအလေးကျင့်လေးတွေရှိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအလေးကျင့်လေးတွေဟာအချိန်မရွေးပေါ့လေပြန်ပြီးတော့အသုံးချလို့ရနိုင်တယ်ဒါလည်းတရားကျင့်ဆောင်သူလို့ဆိုပါတယ်ဒီတရားကျင့်ဆောင်သူဆိုတာဟာသီလဆိုင်ရာအကျင့်တွေကိုကျင့်နည်းမှလေ့လာသူနာကြသူလက်တွေ့ကျင့်သူရှောင်တိန်တာပါလေကျင့်လို့ကိုယ်နှုတ်စိတ်ကိုယ်နှုတ်အပြုအမူတွေတန်တန်ရှင်းရှင်းအကျိုးရလဒ်တွေရသူဒီအလေးကျင့်ကောင်းလေးတွေရှိလာလို့ရှိရင်ဒီအလေးကျင့်ကောင်းလေးတွေကိုအချိန်မရွေးအသုံးချသူဟာဒါသီလတတ္တမကိုကျင့်ဆောင်သူစီရင်ဝင်တာပါပဲကျင့်ဆောင်တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုသူကျင့်ရတဲ့သီလတတ္တမကအောက်တမကြရအောင်လို့ဆွဲမှတ်တင်ထားတယ်သူကသီလတတ္တမကဆွဲမှတ်တင်ထားတော့ဝိသေကမကိလေသာတွေရဲ့ဆွဲအားကလွတ်ပြီးတော့ဘဝအစဉ်တန်းအခြေခံအဖြစ်မြင့်တက်လာတယ်အဲ့ဒါဓမ္မရဲ့အစွမ်းရည်တတ္တိပါပဲWhat do a person who knows the method of practice, this person will then also have to observe a certain discipline. And so there's a discipline has been laid down for the monastics and for the lay people. And these rules have to be followed and
put into practice. And a person who then observes these disciplinary rules becomes a practitioner of morality, sila. And as a result of this, his or her physical, verbal, and mental behavior becomes free from flaws, and therefore pure, cultivated, gentle, refined, lovable, and so on. And second by second, as long as these rules are observed, second by second, one can gain the benefits. And a person who studies virtues, sila, and also practices this sila will then gain the corresponding benefits. And such a person then can be listed as, or becomes part of sila sadama, the list of people practicing sila sadama. And when one practices these good states of morality, then one will be uplifted by these good states, and thus one will be free from the gravity of the transgressive defilements, the vitikama kilesas. And this is one of the qualities of Dhamma. 10 minuteဒီကိလေဒီသီလတွေကိုစောင့်နေလို့ရှိရင်10 မိနစ်စာပါလေဥဒိမကိလေသာဆွဲရလွတ်တာတဏှာကြီးစောင့်နေလို့ရှိရင်တဏှာကြီးပါလေဥဒိမကိလေသာဆွဲရလွတ်နေတာ24နာရီလုံးစောင့်နေလို့ရှိရင်24နာရီလုံးကိလေသာဆွဲရလွတ်နေတာပဲဒီရက်ကနေ့ရက်စသည်လနေ့အထိပါလေအဲ့ဒါဒီသီလဆိုင်ရာကျင့်နေသီလသိက္ခာတွေကျင့်နေလို့ရှိရင်ကိလေသာဆွဲရကကျင့်နိုင်တဲ့အပိုင်းခြားအချိန်အထိပါလေတော့သူဆွဲရကလွတ်နေတာပဲတော့ဒီမှာတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့ပရိယုထနာကိလေသာဆွဲရကလွတ်အောင်ဘယ်လိုယုံရတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေဖောက်မှုပိမှုကအစကိုယ်တွေကထင်ရှားပေါ်သည်မြတ်ရှုခွက်တွေကိုပေါ့လေသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာအဲ့ဒီစီရောက်သွားအောင်အာသွန်အားဆိုင်မှုအပူတွေပြင်းနိုးချတက်ကြွတဲ့နည်းနည်းလေးမှမပြင်းရဘူးစိတ်ရော့မသွားရဘူးအားဆိုင်မှုအားဆိုင်ပြီးသလားအဲ့ဒီအာယုံကိုအာယုံစီကတ်တည်သွားတယ်အာယုံမလွတ်ဘူးအဲ့ဒီအာယုံစီကတ်တည်ပါစေအာယုံမလွတ်ပါစေနဲ့ဆိုတာပါလေအဲ့ဒါစတိပဲဆွေးမြဲတဲ့တတိဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဆွေးမြဲတဲ့တတိဖြစ်ရာရှုခွင့်မှာစိတ်ကလေးကတခဏစိတ်ကြသွားတယ်သမာဓိဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီသုံးမျိုးကိုသမာဓိခန္ဓာသမာဓိသိက္ခာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်သမထလို့လည်းခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီတရားသုံးမျိုးအချိုးရကြဖြစ်ပေါ်နေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသမထလမ်းကြောင်းအတိုင်းပေါ်နေတော့ကျင့်သုံးသူခေါ်ပါတယ်ကျင့်သုံးတဲ့နီးလေ့လာတာသမထသိက္ခာကိုပေါ့လေသမာဓိသိက္ခာကိုကျင့်သုံးတဲ့နီးလေ့လာတာဒါကျင့်ဆောင်သူပဲလက်တွေ့ဝိရိယတတိသမာဓိတွေဖြစ်နေဆိုလက်တွေ့ကျင့်ဆောင်သူဒါတရားဆောင်သူခေါ်တာပဲတရားကျင့်ဆောင်သူပဲကျင့်ဆောင်တော့ပရိယုထနာကိလေသာတွေငြိမ့်တာစိတ်တွေတန်ရှင်းတာယဉ်ကျေးတာနုညံ့တာပူလောင်မှုကင်းတာနှစ်သက်စရာဖြစ်တာပေါ့လေလူတို့စိတ်ထားတတ်တာပေါ့လေအဲ့ဒီအကျိုးတွေရတော့တယ်ဒါအကျိုးရလာချက်ခင်အကျိုးရလာပဲဒ
ဒီသမထအကောင်းသလောက်နောက်မှတ်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းပဲအလွယ်တကူပေါ့လေအလေးချင်းတွေရပြီးတော့ဖြစ်သွားတာတော့အတုံးချလို့ရတာပေါ့လေဒီတော့စိတ်တည်ငြိမ်ဖို့ရအတွက်သမာဓိသိက္ခာရဖို့ရအတွက်ကျင့်ဤမှာလေ့လာခြင်းလက်တွေပေါ်တဲ့အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်စီစိတ်အပြည့်ရောက်သွားအောင်အားစိုက်ခြင်းအာယုံစီကတ်တည်နေခြင်းတနည်းအာယုံမလွတ်ခြင်းစိုက်ကြနေခြင်းတဲ့အဲ့ဒါလောက်တာကျင့်သုံးတယ်ခေါ်ရတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲတရားကိုကျင့်ဆောင်သူခေါ်တာပါပဲကျင့်သုံးတော့ခုနပရိယုထနာကိလေသာတွေငြိမ့်နေတာအကျိုးရလတ်ပဲအလေးကျင့်နေကောင်းရင်ကောင်းသလောက်သမာဓိထူထောင်လိုက်တာနဲ့ချက်ကလေးဆိုတခါတည်းကိုအလေးကျင့်နေပြန်ရတာပေါ့လေတော့အဲ့ဒါသမာဓိသိက္ခာကျင့်ဆောင်သူခေါ်ရတယ်တော့ကျင့်ဆောင်တော့အဲ့ဒီသမာဓိသိက္ခာကကျင့်ဆောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပရိယုထနာကိလေသာဆွဲအားကနေပြီးတော့မတင်ပေးလိုက်တာပဲတော့ကာဝယ်ပေးလိုက်တာပဲဆောက်ရှောက်လိုက်တာပဲစိတ်နေစိတ်ဓာတ်ယုံညံ့မှုကနေပြီးတော့ကဲတင်လိုက်တာပဲအစဉ်တန်းမြင့်တင်ပေးလိုက်တာပဲအဲ့ဒါသမာဓိဓမ္မခေါ်တာပါလေWhen one observes morality, sila, for 1 minute, then for 1 minute one will be free from the field of gravity of the vidikama, kilesas, the transgressive defilements. When one observes morality for 1 hour, one will be free from these transgressive defilements for 1 hour. If one practices morality for a day, one will be free from these transgressive defilements for a whole day, and in the same way for several days, a week, 2 weeks, a month, and in a year, and so on. So, how should one then, or how to proceed further? Now, the next step is that one should observe the presently arising object, the presently and distinctly arising objects in an urgent, active manner. So with effort, with exertion of effort. And as much as one exerts effort, urgent, active effort in one's practice, to that extent, the mind will be sticking to the object, or will be with the object and not removed from the object. So what we have here is mindfulness sati. And when the mind is with the object, sticking or with the object for a longer period of time, and then it will fall onto the object again and again, and thus concentration, samadhi arises. And the three states of effort, viriya, of mindfulness, sati, and concentration, samadhi, these three together are known as samatha, which means calm or tranquility. And a person who practices these three states is known as a samadhi practitioner. A person who, such a samadhi practitioner, will be free from the force of the obsessive defilements, the force of gravity of the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas. And as much as one practices
this samadhi or samatha, to that extent one will be free from these pariyuttana kilesas. And for this one has to study the method of samatha, and secondly one has to study the method of samatha, which is the first point, and the second point is one has to actually put it into practice. And as a result of this, the mind will be with the object. It will be sticking to the object. So the benefit of this is freedom from the obsessive defilements. And a samadhi practitioner then will be saved from the obsessive defilements, will be protected, guarded, and uplifted from these defilements. And this then is known as Samadhi Dhamma. ရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်ပြီးတော့ကပ်ပြီးတော့တည်ပြီးတော့အယုံမလွတ်ရအောင်လို့အားစိတ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီစီစိုက်ကြသွားတာစိုက်ကြတယ်ဆိုတော့အလွဲချော်စိုက်ကြတာမဟုတ်တဲ့တဲ့ကြီးစိုက်ကြသွားတာစိုက်ကြသွားတယ်တဲ့တဲ့ကြီးစိုက်ကြသွားတယ်စိုက်ကြတာကသမာဓိပေါ့တဲ့တဲ့ကြီးရောက်သွားတာကတော့စုဝင်သွားတာကတော့သမစင်ကပ္ပပေါ့အဲ့ဒီဆွမ်းအားလေးပေါ်လာတတ်ပါတယ်ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်သဘောမှလည်းတည်သွားတာတောင်းတာတွေတင်းတာတွေလှုပ်တာတွေစသည်ပေါ့လေဒုက္ခသစ္စာတွေပိုင်စားသည်လာတာသမဒိဋ္ဌိပေါ့အဲ့ဒီအာယုန်နဲ့မသိနဲ့တဲ့ပြီးတော့သဘောမှန်နေအစင်းစင်းတည်သွားလို့ရှိရင်အနုစရခေါ်တဲ့ကိလေသာမျိုးပါပြတ်သွားတယ်ဒါတော့ကျင်ဤမှန်နေလေ့လာနေရတာဟုတ်ပါဘူးအခြေခံသီလသိက္ခာပြည့်စုံပြီးတော့ဝိရိယတတိသမာဓိခေါ်တဲ့သမာဓိခန္ဓာသမထတွေရင့်ကျက်လာလို့ရှိရင်အလိုလိုပဲအောင်နေမှရှိနေတည်ပြီးတော့သဘောမှန်နေသိတော့တာပါပဲအဲ့ဒါလိုသဘောမှန်နေသိအောင်ကျင့်သုံးနေတာပညာသိက္ခာကိုလက်တွေ့ကြကျင့်သုံးနေသူတဲ့အဲ့ဒီတရားကိုဆောင်းနေသူတဲ့တရားဆောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုလက်တွေ့ကြဆောင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအနုစရကိလေသာပေါ့လေကင်းနေတာမျိုးကိလေသာတွေပြတ်နေတာအကျိုးရလာချက်ချင်းရလာတာပဲခါတယ်ပေါ့အောက်ကကိလေသာဆွဲအားမျိုးပြတ်တော့ဆွဲရကြီးကောင်းလွတ်သွားတာပဲအထူးသဖြင့်ဒီကာရီဘက်ကညံပိုင်းလောက်ရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာဆွဲကလွတ်ပြီးတော့အပေါ်မှာပဲတခါတည်းဝဲနေတာတော့စေအမတ်တကြီးစက်ကသွားနေတာပဲတော့ကိလေသာမျိုးဆွဲကလွတ်အဲ့ဒီမှာတဆင်းဆက်ပြီးတော့ရေးနဲ့တွတ်နဲ့ဖြစ်ပြီးတော့အငြိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်နဲ့ဆက်ရောက်သွားတာသောတပတ္တိမဉ္ဇဉ်ဖွဉ္ဇဉ်ဖြစ်သွားတာပေါ့သောတပတ္တိမဖြစ်သွားလို့ရှိရင်သက္ကရာဒိဋ္ဌိဥจิကိစ္စသီလပရပရမသဆိုတော့ဒိဋ္ဌိဝိစ္စသီလပရပရမသတနည်းဒိဋ္ဌိနဲ့ဝိသိကိစ္စဆိုရတယ်လုံးဝလွတ်သွားပြီသူတို့မဆွဲနိုင်တော့ပြီးတော့အပေဆွဲချတဲ့အကျဉ်းတန်းဆုံးလောဘဒေါသမောဟတွေလည်းဆွဲရတွေကလွတ်သွားပြီအဲဒီဆွဲရတွေမျိုးပြတ်သွားပြီမျိုးပြတ်သွားတော့မျိုးရှိမှဆွဲရကလာမှာကိုမျိုးရှိတော့မျိုးတွေပြတ်သွားတော့သူတို့မဆွဲနိုင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်တော့မှအောက်တန်းတော့တာမကြတော့ဘူးအောက်တန်းတော့ကြမကြနိုင်တော့အောင်ပဲဝိပဿနာအခိုက်အတန့်မှာဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးအစင်းစစ်ဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမဉ္ဇဉ်ဖွဉ္ဇဉ်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီကျင့်သုံးရတဲ့တရားကကျင့်သုံးသူကိုပေါ့လေအောက်တန်းမကြရအောင်ဆွဲမှယူထားသည်ကဲမှထားသည်ကာဝယ်သည်စောက်ရှောက်သည်အစေတမြင့်တင်ပြုလုပ်သည်တဲ့ဒီမှာအဲ့လိုဆိုပါတယ်ဒီတော့သူတော်ကောင်းတရားဆိုတာ
လက်တွေ့ကျင့်သုံးသူမရှိလို့ရှိရင်ကွယ်တာပဲလက်တွေ့ကျင့်သုံးသူရှိလို့ရှိရင်သူတော်တရားမကွယ်ဘူးဒီတော့လက်တွေ့ကျင့်သုံးရင်ကျင့်သုံးသလောက်တန်ရှင်းမှုတွေရတာပဲဥပဒနာခိုက်တာမှာတော်တန်ရှင်းတယ်အနည်းဆုံးတတ္တဝါဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လွယ်မှားတဲ့အယူဆွဲတွေကင်းပြီးတော့အပယ်နဲ့စတဲ့ကိလေသာတွေတန်ရှင်းသွားတယ်တန်ရှင်းတဲ့လို့တော့တန်ရှင်းသွားတယ်ဓမ္မဒါဖြူစင်သူခေါ်တယ်ဖြူစင်တန်ရှင်းသူအရိယာခေါ်တယ်တရားမှာတစ်ဆင့်ဆင့်အထုတ်လို့ရှိရင်အထုတ်နိုင်တယ်လို့ရဟန္တာဒီအထုတ်လို့ရှိရင်တော့လုံးဝကိုဖြူစင်သွားပြီပေါ့ကိလေသာဆွဲရပါရှိတော့ဓမ္မဆွဲရတွေကုန်သွားပြီပေါ့အဲ့လိုကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲရှိကျင့်သုံးရတဲ့သာသနာလည်းပဲရှိစေခြင်းရဲ့ဒါသာသနာတည်ရခေါ်တာပဲဗုဒ္ဓယဉ်ကျေးမှုတည်ရခေါ်တာပါပဲအဲ့တော့တန်ရှင်းသူပါသာသနာရှိစွာတည်စေလို့ရှိရင်နဲ့တည်စေလို့တဲ့ဆန္ဒရှိလို့ရှိရင်နဲ့ကိုယ်တိုင်ကျင့်မှာဟောပြောပါတဲ့ကိုယ်တိုင်ကျင့်ကဟောပြောပါရှိစွာတည်မိအမှန်မြင်တဲ့ကိုယ်တိုင်ကျင့်ပါတဲ့ကျင့်ဒီမှနေလေ့လာပြီးတော့သီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားတွေသိက္ခာသုံးရည်ကျင့်ပါကျင့်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီသာသနာကိုယ်မှာတည်နေတာပဲကျင့်သုံးတော့စင်ကြယ်သူလည်းပဲတည်နေတာပဲရှိနေတာပဲကျင့်သူလည်းရှိနေတာပဲကျင့်လို့ရရှိတဲ့သာသနာလည်းတော်တရားလည်းတည်နေတာပါပဲတော့ဒါတန်ရှင်းသူကသာသနာရှိစွာတည်စေလို့ရှိရင်ကိုယ်တိုင်ကျင့်ပါတဲ့ကိုယ်တိုင်ကျင့်လို့ရှိရင်ဟောလဲဟောပြောလဲပြောတိုက်လိုက်တိုက်တွန်းပေးပါတဲ့ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်ကျင့်သူနဲ့သာသနာဟာအရှိတည်တတ်တော့တာပါပဲတဲ့အဲ့တော့ကိုတရားထုတ်နေကြတာဟာမိမိတို့ကိုယ့်ကိုယ်သာသနာပြုနေတာပါစင်ကြယ်သူဖြစ်အောင်ကြိုးစားနေကြတာပါစင်ကြယ်အောင်ကြိုးစားလို့ရှိလို့ရှိရင်ကျင့်ရတဲ့အကျင့်ဟာလည်းပဲမပြောက်ကွယ်ပါဘူးယဉ်ကျေးမှုကလည်းမပြောက်ကွယ်ပါဘူးယဉ်ကျေးမှုမပြောက်ကွယ်စေခြင်းလို့ရှိရင်ကိုယ်တိုင်ကျင့်ရည်ရည်လည်းကျင့်သူများတိုက်တွန်းပေးဆွမ်းနိုင်လို့ရှိရင်ကလျာဏမိတ်္တအင်္ဂါနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ဟောပေးပြောပေးတိုက်တွန်းပေးကျင့်သုံးနေပေါ်နေမှာပဲကျင့်သုံးနေပေါ်နေလို့ရှိရင်ခုနသာသနာလည်းပဲအမှန်ဆက်ပြီးတော့ရှိနေမှာပါပဲတဲ့ဒီနေ့အဲ့ဒါပဲပြောလို့ရတယ်ဒီနေ့တဏှာပြည့်သွားပြီဒါပဲတော့ကြအောင်စို့Now, in order to reach the target of observation, the mind needs to stick to the object without losing the target of observation. And on top of this, one needs to make effort, and the mind needs to be directed or aimed towards the object. And in this, the aiming or the penetrating an object, stitching, so to speak, into an object, this is known as samasankappa. And knowing the nature of the object, such in the case of the rising and falling, such as tension, movement, and so on, this is known as samadeti, right view. And with this, one will be free from the latent, when there's knowledge, one will be free from the latent defilements, at least on a temporary basis. And by being endowed with morality, sila, with concentration, samadhi, and with panya, wisdom, one will automatically come to know the true nature of an object. A person who knows
knows the nature of objects is known as a Panya Dhamma practitioner of wisdom. And as mentioned already, such a practitioner will be free from the latent or dormant defilements, which, and this in itself is the benefit of practicing this wisdom. And especially when a meditator reaches the knowledge of equanimity towards formation, Sankopeka Jnana, this meditator will be quite free from the gravitational forces of the latent defilements. And then with a little bit more with some more practice, the mind quite suddenly will accelerate, and then path knowledge and fruition knowledge, Magga and Pana, will be realized. And with this experience, the meditator will be freed, totally freed or purified of Sakaya Deity, namely the wrongful belief in the existence of a self, or to put it differently, Atta Deity, which is also the same thing. And the practitioner at that moment will also be freed from the gravitational forces of the gross defilements such as greed, hatred, and delusion, lobha, dosa, and moha. And when certain mental defilements simply no longer exist in the mind, then they cannot cause any action. And when one eventually reaches this path knowledge and fruition knowledge, then one will no longer fall to a low state. One will no longer drop to a low and base state. And the reason for this is because one gets uplifted and protected by the Dhamma. Now, if there are no actual practitioners who undertake the practice of the Saddhamma, of the good states, then these good states will not last for long. They will not perpetuate. And if, on the other hand, there are practitioners of these good states, Saddhamma, then these practitioners will be uplifted, and to an extent or to a level of becoming very pure. And the Pali term for pure and noble, the Pali term for this is Arya. And when there are practitioners who undertake this kind of practice, then the sasana, the Buddha's dispensation or exhortation, will perpetuate, will last for a long time. So, and the texts say, if you want this sasana to last for a long time, to perpetuate, then establish yourself in it and practice yourself. Once you're established in this Dhamma, then, or in this sasana, then go out and teach others. And if one practices this Dhamma, then it will lead to
culture, and if one does not want this culture to disappear, then again one should practice oneself first, and having done the practice, and then go and teach others, encourage others. So these are the things that, or these are the points that the Venerable Sayadaw had in mind for today, that he wanted to share with you. The hour is up, and he would like to stop at this point. Sadhu, sadhu, sadhu.